Fa'lam, maka ketahuilah olehmu akan sesungguhnya pekerjaan itu wajiblah oleh beriman dengan sesungguh sabit bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu ada sebuah kolam yang letaknya di luar syurga. Cuman posisinya wal jahlu bi kaunihi, dan bermula jahil kita dengan keadaannya kolam itu sesudah titik siratal mustaqim kah ataupun sebelum titik siratal mustaqim kah, itu tiada memberi mudarat, ianya jahil tersebut. Jadi kewajiban kita ialah mengiktikadkan, meyakinkan bahawa bagi junjungan kita Nabi Muhammad SAW di akhirat nanti beliau punya sebuah kolam, yang kolamnya letaknya sebelum syurga, di luar syurga. Yang kolam tersebut nanti posisinya boleh sesudah titik siratal mustaqim, boleh juga sebelumnya, itu khilaf pendapat. Yang pasti kolamnya ada. Fungsi kolam tersebut ialah tarudduhu, yang mendatangi akannya kolam oleh seluruh makhluk-makhluk pada hari kiamat nanti. Barang siapa yang meminum air kolam Nabi, maka dia tidak akan dahaga, haus selama-lamanya. Wahwa, dan bermula dianya kolam Nabi yang letaknya di luar syurga ini, itu bukanlah sungai Al-Kautsar. Al-Kautsar alladhi, yang bermula dia Kautsar, itulah sebuah sungai yang di dalam syurga. Itu lain, arti kolam lain, telaga Kautsar lain. Telaga Kautsar letaknya di dalam syurga. Itu wajib kita iktikadkan seperti demikian, karena sesuatu yang sudah mutawatir daripada Rasulullah beritanya. Seluruh makhluk akan sampai ke kolam Nabi tersebut, kecuali nanti golongan-golongan yang kafir, itu ya tidak, golongan sesat, golongan bid'ah, itu tidak mungkin sampai kepada kolam Nabi, karena mereka ahli neraka. Jadi yang mukmin daripada umat Nabi, insya-Allah kita semua akan sampai ke kolam tersebut. Yang kolam Nabi tersebut sumber airnya dari telaga Al-Kautsar yang di dalam syurga. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu, dan sebahagian daripada barang-barang yang wajiblah mengiktikadkannya, barang wajib kita yakini lagi, itu annahu yashfa'u yaumal qiyamati fi faslil qada'i. Itu sesungguhnya Nabi kita Muhammad SAW itu memberi syafaat, ianya Nabi pada hari kiamat, pada faslil qada', pada memutuskan hukum. Hina taqifun nasu, pada ketika berhentilah seluruh umat manusia, wa yatamannaunal insurafa, dan bercita-cita oleh seluruh manusia akan berpaling, akan berpindah dari saat semua orang berada di padang mahsyar. Itu huru-hara padang mahsyar kan luar biasa, seperti yang disebutkan dalam hadis. Jadi semua orang saking beratnya huru-hara di padang mahsyar, semuanya maunya jangan sampai berada di padang mahsyar lagi. Walau linnar, walaupun berpindahnya ke neraka pun boleh. Saking enggak sanggup tahannya huru-hara di padang mahsyar, seolah-olah mereka ke neraka pun boleh, padahal neraka lebih berat lagi huru-haranya. Jadi demikian saking beratnya huru-hara di padang mahsyar, sehingga orang ingin rasanya berpindah cepat-cepat dari lokasi tersebut. Semua orang ingin berpindah walaupun ke neraka. Maka fayashfa'u fi insirafihim minal mawqifi, maka memberi syafaat oleh Nabi kita Muhammad SAW pada berpindahnya seluruh makhluk daripada tempat berhenti, itulah pada mahsyar. Itu syafaat kubra, syafaat yang hanya dimiliki oleh Nabi kita Muhammad SAW. Wa hadhihi syafa'atu mukhtasatun bihi sallallahu alaihi
wasallam. Dan bermula ini syafaat itu terkhusus dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi-nabi yang lain tidak punya syafaat untuk memindahkan manusia daripada mahsyar. Walaupun seluruh manusia sudah pergi untuk mengadu kepada nabi-nabi yang lain, tapi mereka tidak punya kuasa untuk memindahkan manusia daripada mahsyar hingga seluruh manusia berjumpa dengan Nabi kita, memohon kepada Nabi kita untuk disyafaatkan. Maka Rasul pun menerima, dan Rasulullah pun sujud di bawah arasy, layaknya sujud sembahyang. Maka Allah pun memerintahkan, angkat kepalamu wahai Muhammad, berikanlah syafaat kubra ini. Dia hanya milik Nabi syafaat kubra tersebut. Di dalam coba lihat pada hasyiah qauluhu wa hadhihi syafa'atu mukhtasah bihi sallallahu alaihi wasallam. Walahu, dan bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu punya beberapa syafaat-syafaat yang lain selain daripada syafaat yang tadi. Seperti syafaatnya Nabi pada memberi masuk satu jamaah, satu golongan ke dalam syurga tanpa hisab. Itu syafaat daripada Rasulullah juga. Siapa-siapa yang pilihan Nabi sehingga mereka masuk syurga tanpa hisab, kita mohonkan semoga Allah menggolongkan dalam golongan-golongan kita semua, dalam golongan-golongan orang yang masuk syurga tanpa hisab. Dan wa minha, sebahagian daripada syafaat Nabi juga itu ialah memberi syafaat oleh Rasulullah pada tiada masuk satu golongan ke neraka sesudah mereka berhak untuk masuk neraka. Itu juga syafaat Nabi, luar biasa. Mereka yang sudah jatah masuk neraka, tapi dengan syafaatnya Nabi mereka tidak jadi masuk neraka. Wa minha, dan sebahagian daripada syafaat Nabi juga ialah memberi syafaat Rasulullah pada mengeluarkan satu golongan daripada neraka sesudah mereka mustahak tidak keluar lagi daripada neraka. Mereka memang sudah dalam neraka dan sudah divonis selama-lamanya dalam neraka, tapi ada syafaat Rasulullah, mereka bisa Nabi keluarkan dari surga menuju ke dalam neraka. Dan banyak lagi lain-lainnya daripada syafaat-syafaat daripada Rasulullah SAW. Bahkan selain daripada Nabi sendiri pun ada golongan-golongan yang mampu memberikan syafaat juga, seperti para nabi-nabi yang lain, para ulama, para guru memberikan syafaat kepada murid-muridnya, suami memberikan syafaat kepada istrinya. Jadi ada syafaat-syafaat yang lain, tapi syafaat terbesar memang miliknya Rasulullah SAW. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu, dan sebahagian daripada barang-barang yang wajiblah mengiktikadkannya barang, annal wuqu'a fil kabairi ghairu mukaffirin la yujibul kufra, iaitu sesungguhnya jatuh kita dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan dosa besar itu tidak membuat kafir, tidak mewajibkan dia yang wuku' akan kufur. Jadi kita iktikadkan walaupun dosa besar itu memang azabnya sangat pedih, tapi barang siapa mengerjakan dosa besar tanpa dia iktikadkan halal, dia tahu itu dosa, dia tahu itu sesuatu yang dilarang, tapi dia kerjakan juga dosa besar itu tidak membuat dia kafir. Tapi jika dia menganggap halal dosa, walau jangankan besar, yang kecil saja kita anggap halal kerjakannya, tidak kita anggap itu sebuah dosa, maka otomatis murtad langsung. Jadi sekedar mengerjakan tanpa mengiktikadkan halal itu tiada menjadi murtad. Itu i'tikad kita Ahlussunnah wal Jamaah. Berbeda dengan i'tikadnya golongan Mu'tazilah. Mereka mengatakan bahawa barang siapa saja mengerjakan dosa besar, maka dia tidak kufur, tapi dia tidak beriman lagi. Berarti mereka Mu'tazilah menetapkan ada sebuah posisi di antara mukmin dan kafir. Jadi barang siapa kerjakan dosa besar, maka posisinya bukan mukmin dan bukan kafir. Itu pendapat yang sesat, pendapat yang salah. Wa tajibu taubatu halan minadz-dzambi,
dan wajiblah taubat halan langsung pada seketika itu daripada dosa. Jadi taubat, wajiblah segera taubat ketika jatuh dalam sebuah dosa. Jadi jangan dilambat-lambatkan, karena melambat-lambatkan taubat itu dosa lagi. Setiap nafas, setiap kedipan mata yang lalu, yang lewat dalam keadaan kita tidak bertaubat daripada dosa kita, itu dihitung dosa yang lain lagi. Nanti dosa yang sudah ada belum kita taubat, kita tambah-tambah dengan dosa melambat-lambatkan taubat, apalagi ditambah dengan dosa-dosa yang lain. Jangan. Jadi segeralah bertaubat daripada dosa-dosa dengan syarat-syarat taubat yang 4. Apa itu syarat taubat? Yang pertama, kita cabutkan diri, kita jauhkan diri daripada segala dosa-dosa. Ada kata kita dalam keadaan berdosa, sedang berbuat dosa, kita tinggalkan segera, dan kita tinggalkan segala sebab-sebab yang mengundang kita untuk berbuat dosa lagi. Itu yang pertama. Yang kedua ialah penyesalan. Penyesalan yang kuat dengan sebab dosa-dosa telah kita kerjakan, benar-benar menyesal. Dan yang ketiga ialah bertekad dengan tekad yang kuat bahawa kita tidak akan kembali lagi daripada dosa tersebut, apapun dosa. Itu yang ketiga. Yang keempat, andai kata dosa tersebut berhubungan dengan manusia, seperti kita merampas harta orang, maka wajiblah kita kembalikan harta rampasan tersebut. Kita mengupat orang, maka jika upatan kita tersebut sampai kepada orang tersebut, maka wajiblah kita memohon maaf. Maka jika upatan kita, gibah kita tidak sampai kepada orang yang kita gibah, maka mengadalah dengan istighfar. Itu syarat-syarat taubat. Jadi wajiblah segera bertaubat daripada dosa-dosa, walau saghiratan. Walaupun dosa tersebut dosa kecil, jangan beranggapan bahawa dosa yang kita wajib taubat hanya segera dosa besar saja. Dosa kecil juga alal mu'tamadi, di atas pendapat yang kuat pada masalah dosa kecil, kita juga wajib taubat. Karena orang yang meringankan dosa kecil, itu jadinya dosa besar. Istighfaf, dosa istighfaf, meringankan dosa, menganggap itu sebuah dosa kecil, bisa terhapuskan dengan ibadah-ibadah. Betul, itu betul. Tapi andai kata kita berkekalan dengan dosa-dosa kecil, itu juga kan menunjuki bahawa amal ibadah yang kita kerjakan tidak berefek kepada kita. Karena salah satu efek daripada ibadah ialah dapat menegahkan kita dalam berbuat perbuatan yang keji dan mungkar, seperti Allah sebutkan, inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguh sembahyang, salat yang benar, itu efeknya ialah menegah orang yang berbuat sembahyang daripada perbuatan yang keji dan mungkar. Maka jika kita ibadat banyak tapi dosa juga banyak, itu menandakan ibadah kita itu jauh dari kategori diterima. Apalagi ibadah tersebut bisa menghapuskan dosa, ya sangat jauh. Maka ibadah-ibadah yang bisa menghapuskan dosa-dosa kecil itu ibadah-ibadah yang sempurna, yang makbul di sisi Allah Ta'ala. Dan kita juga tidak mengerjakan dosa, tidak mengerjakan dosa besar. Itu maka ibadah tersebut bisa menghapuskan dosa-dosa kecil. Maka walaupun dosa-dosa kecil bisa terhapuskan dengan ibadah-ibadah, tetap dibutuhkan juga kepada taubat. Dikatakan kadang-kadang ibadah kita jangankan bisa menghapuskan dosa kecil, makbul saja tidak. Dengan buktinya kita ibadah ada, tapi kita maksiat juga lancar. Wala tantaqidut taubatu bi'audihi ila dzambi bal yajibu li hadhihi dzambi taubatun jadidatun. Dan tiada runtuhlah taubat dengan sebab kembali seseorang kepada berbuat dosa. Kita sudah pernah taubat sekali,
contohnya. Kemudian terjadi lagi dosa, bukan berarti taubat tadi tidak terima. Jadi tetap nama juga kita manusia. Kullu bani Adam khata', kata Nabi. Setiap makhluk anak cucu Nabi Adam semua ada berbuat salah, kecuali para nabi dan rasul, para awliya. Kullu khairul khata' at-tawwab, sebaik-baik orang yang banyak berbuat salah, kata Nabi, itu orang yang banyak taubat. Jadi kita jangan putus asa. Ketika kita salah, kita taubat lagi, banyak kali berulang-ulang kita seperti itu, tidak apa-apa. Yang penting kita taubat dengan benar-benar taubat. Masalah terjadi lagi dosa, itu sudah ketentuan Allah untuk kita. Jangan bosan-bosan. Moga-moga dengan banyaknya kita mau bertaubat, Allah akan pindahkan dalam hati kita rasa ingin berbuat maksiat. Allah singkirkan perasaan berbuat maksiat dalam hati kita, sehingga Allah isi dengan rasa berbuat taat, rasa benci kepada maksiat. Itu dengan berkah banyak taubat yang kita kerjakan. Jadi jangan bosan-bosan, jangan pernah putus asa kepada rahmat Allah, kepada ampunan Allah Ta'ala. Allah sangat luas rahmat dan sangat luas ampunan Allah bagi siapapun yang mau taubat. Walaupun beribu-ribu kali dia berbuat maksiat, beribu-ribu kali dia taubat, Allah Ta'ala tetap terima taubatnya. Jangan putus asa daripada rahmat dan maghfirah Allah. Wa yajibu 'ala syakhsi ay yajtanibal kibra, dan wajiblah di atas seseorang, atas kita masing-masing umat Islam, oleh bahawa menjauhkan diri ianya sesakhas akan penyakit takabur, sombong. Itu jangan sampai ada penyakit takabur dalam diri kita, kecuali kita bertakaburkan diri kepada orang-orang yang zalim, yang dia juga memang orang yang sombong, dengan tujuan kita bertakabur kepada dia untuk memukul takaburnya dia. Bukan tujuan kita ingin membangga-banggakan diri. Kita bertakabur kepada orang yang takabur karena untuk memukul takaburnya dia. Itu diperbolehkan, tapi jangan terlalu berat hingga sampai takabur itu menjadi darah daging kita. Jangan. Kita hanya sekedar berperilaku takabur untuk memukul takaburnya orang. Itu untuk supaya dia jangan takabur lagi. Sebatas itu saja tujuan kita. Jangan sampai jadi darah daging kita bertakabur juga. Karena takabur itu ialah dosa yang dapat mendapat kutukan murka Allah Ta'ala, dan dia juga termasuk dosa paling besar di dalam hati. Takabur iblis, contoh saja iblis dikeluarkan daripada syurga karena satu dosa, dia itulah takabur. Tidak mau sujud kepada Nabi Allah Adam kerana dia merasa sombong, rasa dia lebih baik, takabur dia. Maka takabur ini sangat parah. Iblis saja dia ahli ibadat, tidak pernah maksiat kepada Allah, hanya satu dosanya takabur, maka dia diusir daripada neraka, daripada surga. Maka wajiblah kita bersifat dengan membersihkan diri daripada takabur, dan kita bersifat dengan tawadhu. Itulah kebalikan daripada takabur, merendahkan diri. Tidak ada ruginya, tidak ada hinanya kita merendahkan diri, tidak ada hinanya, bahkan mendapat faedah dan manfaat yang besar bagi orang yang tawadhu. Dan tidak ada hebatnya orang yang takabur. Apa hebatnya? Allah benci kepada dia, Allah murka kepada orang yang takabur. Wal hasda, dan wajib juga ialah menjauhkan akan hasud. Hasud termasuk dosa yang pertama sekali terjadi di langit, itulah dosa pada si iblis. Di samping takabur dia tadi, dia hasud kepada Nabi Adam, dengki dia kepada Nabi Adam, dan dia juga memunculkan virus hasud kepada Qabil, hingga Qabil membunuh Habil. Sifat hasud. Wal ghibata, dan wajib juga ialah kita menjauhkan dosa daripada ghibah, mengupat. Coba lihat pada khasyah qauluhu wal ghibah. Apa itu ghibah? Dhabituha, bermula dhabitnya ghibah,
Itulah tiap-tiap perkara yang engkau pahamkan dengan perkara tersebut akan selain dirimu, akan kurang seseorang. Di sebuah ucapan kita kah, isyarah kita kah, kode kah, yang semua itu mengarah kepada kita menghinakan orang lain. Walaupun orang tersebut memang ada bersifat dengan sesuatu tersebut. Jadi intinya kita sampaikan sesuatu dengan lidah kita, dengan tingkah laku kita, dengan isyarah kita kepada hal-hal yang ada pada seseorang yang anda kata dia tahu, dia akan tidak senang dengan ucapan kita ataupun isyarah kita tadi. Itu dah dinamakan dengan upat. Itu yang definisi daripada upat. Walaupun kita sampaikan di hadapan dia langsung, bahkan jangankan sesama muslim, dengan orang yang zimmi saja tidak boleh kita bersifat dengan upat. Kafir zimmi, kafir zimmi kan kafir yang tinggal di negeri Islam, tunduk dengan segala hukum-hukum Islam. Akan tetapi wastusna, dikecualikan dalam masalah upat akan 6 masalah. Nanti 6 masalah ini dibolehkan kita upat karena ada kemaslahatannya. Di 6 perkara yang boleh kita berupat. Yang pertama, bahwa adalah bentuk upatan kita tersebut dalam bentuk kita mengadukan kezaliman orang. Contohnya kita katakan si fulan menzalimi aku, si fulan menzalimi diriku. Itu tidak dinamakan dengan upat. Memang upat, tapi upat yang dibolehkan karena tujuan kita mengadu agar kezaliman dia tidak lagi sampai kepada kita. Jadi kita sampaikan si fulan itu menzalimi saya, macam bulan-bulan dia kerjakan kepada saya. Itu kita mengadu seperti itu supaya dia jangan lagi menzalimi kita dan dia pun tidak menzalimi orang lain lagi. Itu tujuan kita mengucapkan upat tersebut. Itu upat yang dibolehkan. Ataupun yang kedua ialah kita mengupat dengan tujuan kita ialah isti'anah, mohon bantuan. Kita ucapkan si fulan itu berbuat kepada saya, fulan begini, bantulah saya. Dia sudah berbuat kerusakan pada saya, dia telah merugikan saya, bantu saya. Jadi kita mengadu juga kepada orang lain dalam hal terganggunya kepribadian kita dari sikap orang lain. Itu upat yang dibolehkan juga. Dan yang ketiga ialah upat yang dibolehkan dalam bentuk istifta. Kita mohon fatwa hukum. Ketika kita sampaikan kepada seseorang, bolehkah berbuat seperti ini? Si fulan mengatakan begini. Si fulan berbuat begini. Apakah itu hal yang boleh? Bisa jadi yang kita tanyakan fatwa itu hal-hal yang tidak disukai oleh si fulan tersebut. Andai kata orang lain tahu si fulan mengatakan fulan contohnya, dia mengerjakan fulan contohnya, kita tidak tahu apakah yang dia kerjakan itu hal yang dibolehkan dalam agama ataupun tidak. Kita tanya hukumnya kepada orang lain. Si fulan kerjakan ini, si fulan kerjakan ini. Sedangkan si fulan tersebut, andai kata dia tahu kita mengadu, kita bertanya tentang sikap, ucapan, tingkah laku dia kepada orang lain, dia akan tersinggung. Itu tidak apa-apa. Itu bukan dinamakan dengan upat. Upat yang dibolehkan. Boleh upat tapi dibolehkan. Yang keempat, kita upat dalam bentuk tahdir. Arti tahdir ialah kita sampaikan kepada orang lain, hai, contohnya kita sampaikan si fulan itu dia suka mencuri, hati-hati, jangan berkawan sama dia. Itu boleh, karena memang dia sudah terkenal dengan sifat pencuri. Jadi kita waspadai orang lain, jangan sampai dia berteman dengan si pencuri tersebut. Itu boleh, untuk menyelamatkan orang lain. Yang kelima ialah kita mengupat dalam bentuk kita ingin mengenalkan ta'rif. Contohnya kita ingin mendefinisikan seseorang. Kita tidak tahu cara definisikan kecuali kita sebutkan sesuatu kekurangan yang ada dia. Contoh kita katakan tadi si Zaid yang pincang itu, kita katakan pincang kan sesuatu kekurangan yang ada pada orang. Andai kata si Zaid dengar mungkin dia akan tersinggung.
dan pasti tersinggung. Tapi kita bukan tujuan ingin menghina dia. Kita katakan si Zaid yang pincang itu tadi datang ke sini, kita bukan tujuan untuk menghinakan dia, tapi kita ingin mendefinisikan Zaid yang mana yang datang itu. Karena bisa saja Zaid yang lain. Tujuannya itu dibolehkan upat seperti itu. Yang keenam ialah kita upatkan kepada orang yang fasik, yang memang kerjakan perbuatan fasik terang-terangan. Orang tersebut memang orang yang suka berbuat dosa terang-terangan, itu kita upat dia nggak masalah. Biar nggak masalah. Dengan syarat kita upat dia dengan perbuatan fasik yang dikerjakan. Contohnya, seseorang yang memang sudah terkenal kali dia menganiaya orang, terkenal dengan aniaya, pukul orang, itu terkenal, sudah masyhur, dan dia berani kerjakan dengan terang-terangan. Ataupun dia memang orang yang mabuk-mabukan di depan khayal ramai, itu kita upat dia langsung nggak masalah, terang-terangan, karena dia mengerjakan perbuatan dosa. Tapi dengan syarat kita upat dia dengan perbuatan yang dia kerjakan. Seperti dia, contohnya dia orang yang mabuk-mabukan di depan umum, kita sampaikan itu si pulang itu memang betul-betul kurang ajar, mabuk-mabukan di depan orang umum, memang nggak ada otak dia. Dan tujuan kita pun ialah supaya dia sadar, andai kata kita ucapkan upat terang-terangan, sehingga dia dengan mungkin dia akan sadar orang benci dengan tingkah laku dia itu. Mudah-mudahan dia berubah, tidak berani lagi mengerjakan dosa, apalagi terang-terangan. Itu 6 perkara yang dibolehkan untuk upat. Lain daripada itu hukumnya haram, dosa besar. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dikarenakan sabda Nabi alaihi salatu wasallam, anna li abwabi samai hijaban, sesungguh bagi pintu-pintu langit itu ada penghalangnya, penghalang para penjaga pintu langit. Yarudduna a'mala ahli al-kibri wal hasadi wal ghibati, menolak oleh mereka malaikat penjaga langit akan amalan para orang yang takabur, orang yang hasud, orang yang upat. Artinya yamna'unaha minas su'udi, menegah oleh mereka malaikat penghijab, penghalang pintu langit tersebut akan amalan daripada orang-orang yang takabur, hasud dan upat tadi, daripada naik ke langit. Fala tuqbalu, maka tidak diterimakan akan amalan daripada orang-orang yang takabur, hasud, dengki tadi dan upat tadi. Efeknya bahaya, dia capek beramal jika punya 3 penyakit tersebut, upat, hasud, takabur, itu amalan sia-sia, enggak akan diterima. Wal hasadu tamanni zawali ni'matil ghairi sawa'un kana tamanna an ta'tiya lahu ay lil hasidi aula. Dan bermula hasud ataupun dengki itu mencita-citakan hilang nikmat orang lain. Itu yang dikatakan dengan dengki. Kita mengharap-harapkan nikmat yang ada pada orang lain itu hilang. Sawaun, bersamaan adakah ianya orang yang hasud tersebut itu mencita-citakan ianya orang yang hasud akan bahawa datanglah nikmat tersebut untuknya, artinya bagi orang yang hasud, ataupun tidak. Jadi walaupun kita orang yang hasud ni, dia mencita-citakan bahawa nikmat yang ada pada orang lain itu hilang, baikkah dia mengharapkan nikmat tersebut datang kepada dia ataupun tidak. Itu dinamakan dengan hasud. Intinya kita benci, kita tidak suka nikmat yang dirasakan oleh orang lain, dan kita mengharapkan nikmat tersebut hilang daripada orang lain tersebut, baikkah nikmat itu ada sama kita ataupun tidak. Itu dinamakan dengan hasud. Berbeda dengan ghibtah. Ghibtah itu perbuatan yang terpuji, hasud perbuatan yang tercaci. Kalau ghibtah kita ialah mencita-citakan nikmat yang ada pada orang lain, kita juga merasakannya. Kita harapkan kepada Allah, sebagaimana Allah berikan nikmat kepada si fulan, Allah juga berikan nikmat
tersebut untuk kita, dan kita tidak mengharapkan nikmat yang ada pada si fulan itu hilang. Bahkan kita senang ketika dia mendapatkan nikmat. Cuman kita mengharapkan kepada Allah, nikmat yang Allah berikan kepada si fulan itu Allah berikan juga kepada kita. Itu ridha namanya. Itu bagus. Itu tidak dosa. Wal kibru batrul haqqi, dan bermula kibru, takabur. Apa itu takabur? Takabur itu ialah batrul haqqi, sombong daripada kebenaran. Kebenaran yang orang sampaikan kepada kita, kita tidak mau menerimanya, itu dinamakan dengan sombong. Jadi orang yang tidak mau menerima kebenaran itu dinamakan takabur, sombong. Wa ghamsul khalqi, dan menghinakan orang lain. Itu definisi daripada takabur. Dia suka menghinakan orang, sama dengan dia menganggap dirinya itu bagus. Itu takabur namanya. Batrul haqqi, tidak terima kebenaran, menganggap diri sendiri lebih benar, orang lain selalu salah. Itu takabur. Wa ma'na batrul haqqi radduhu ala qailihi, dan bermula makna batrul haqqi itulah menolak kebenaran daripada yang mengucapkan kebenaran. Itu sombong. Nanti kebenaran yang tersampaikan dari orang lain kepada kita, kita tidak terima, kita menganggap kita selalu benar, orang lain selalu salah. Itu sombong, takabur namanya. Wa ma'na ghamsul khalqi istihza'u bihim, dan bermula makna ghamsul khalqi itu menghinakan orang lain, menghinakan dengan orang lain. Kita menganggap diri sendiri lebih baik ketimbang orang lain. Itu sombong. Itu penyakit yang sangat berbahaya. Jauhilah. Wa yajibu aidan ayatrukan namimata wa hiya sa'yu bainan nasi ala wajhil ifsadi, dan wajiblah pula bahawa meninggalkan akan namimah. Apa itu namimah? Wahia, dan bermula dia namimah itu berjalan di antara manusia atas wajah membuat kerusakan. Itu namanya namimah. Kita datang ke sepulan, kita sampaikan ini kepada dia, kita kerjakan ini, dengan tujuan kita ialah merusak kerukunan di antara sesama umat muslim. Itu namanya namimah, di pengadu domba. Itu ataupun dalam bahasa Aceh dinamakan lalat merah rung. Itu bahaya sekali, karena dengan satu kata-kata kita bisa merusakkan sesama mukminin. Dengan satu perbuatan kita bisa merusakkan kerukunan umat Islam. Li'annahu warada la yadkhulul jannata fatatun bi fathil qafi wa fattatun wa tasydidit ta'il mustannasi. Karena sesungguhnya pekerjaan waridlah dalam hadis tiada masuk akan surga oleh fattat. Fattat dibacakan dengan fathah qaf, qattat, dan ditasydidkan ta yang bertitik, qattat. Min fawqin, daripada atas. Yang sesudahnya ta itu ada alif, dan akhirnya ta itu ta yang tasniyah, musannah, daripada titik di atas juga. Nanti itu kata-kata itu tabit barisnya, qattatun. Tidak akan masuk surga orang-orang yang bersifat dengan qattat. Qattat itulah namimah, orang yang berbuat kerusakan dengan mengadu domba sesama manusia. Itu qattat. Wa mahallu ma taqaddama min hirmatil hasadi in lam takunin ni'matu hamilatan lil mahsudi 'alal fujuri. Dan bermula mahal ma yang telah dahulu diyama daripada haram hasad, haram dengki, itu jika tidak adalah nikmat itu yang mendorong bagi orang yang kita hasud atas berbuat dosa-dosa. Jadi di belakang yang dimaksudkan kita haram, dosa besar berbuat hasud, itu ialah apabila nikmat yang ada pada si fulan, contohnya pada orang yang kita hasud, itu nikmat tersebut nikmat yang bukanlah nikmat yang membuat dia berbuat dosa.
Tapi andai kata nikmat yang ada pada dia itu nikmat yang membuat dia menjadi dosa dengan gara-gara nikmat tersebut, maka wa illa jaza tamanna zawalan ni'mati anhu. Dan jika tidak, artinya jika nikmat yang ada pada orang yang kita hasud tersebut merupakan nikmat yang membuat dia dosa, membuat dia semangat berbuat dosa dengan sebab nikmat yang ada pada dia itu, nescaya bolehlah bercita-cita hilang nikmat daripada si mahsud tadi. Itu tidak mengapa kita hasud kepada dia. Dikarenakan kita hasud kepada dia, dikarenakan kita benci kepada dosa yang akan muncul dengan gara-gara nikmat yang ada pada dia itu. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu anna ba'dha man irtakabal kaba'ira yu'adzabu walau wahidan. Dan sebahagian daripada perkara yang wajiblah kita i'tikadkannya perkara tersebut, itu sesungguhnya sebahagian daripada siman-siman yang mengerjakan yang akan dosa-dosa besar itu diazabkan, itu pasti diazabkan akan Yaman, walaupun adalah Yaman itu satu orang. Jadi wajib kita i'tikadkan dosa-dosa orang-orang yang berbuat dosa itu pasti diazabkan, walaupun dalam sekian banyak yang berdosa hanya satu orang saja yang diazab oleh Allah. Itu i'tikad kita. Jadi walaupun hanya satu orang, kita andaikannya saja ada 10 orang yang berbuat dosa besar, tapi di akhirat nanti hanya satu orang daripada 10 yang diazab oleh Allah, yang lainnya Allah maafkan. Itu sah-sah saja pada Allah Ta'ala. Itu i'tikad kita, dikarenakan untuk memastikan janji Allah Ta'ala mengazab orang-orang yang berbuat dosa, walaupun tidak semua diazab, hanya satu orang saja. Itu kita i'tikadkan seperti itu, karena semua berpulang kepada masyiahnya Allah Ta'ala. Dan tidak dikatakan Allah itu zalim, karena semua kita ini milik Allah, terserah sama Allah bagaimana Allah ingin melakukan kita. Khatimatun, bermula ini itu satu khatimah, satu penutup. Al-imanu lughatan mutlaqut tasdiqi. Bermula iman pada lughah, pada bahasa, pada tata bahasa, artinya makna iman ialah mutlaqut tasdiqi, mutlak tasdik, membenarkan. Apapun itu dinamakan iman. Apapun yang kita benarkan itu namanya iman secara bahasa. Secara bahasa saja, makna bahasanya apapun yang kita benarkan itu dinamakan dengan iman. Dengan dalil wa minhu qauluhu ta'ala hikayatan an auladi Ya'quba. Dan sebahagian daripada iman bermakna tasdik, mutlak tasdik, itulah firman Allah Ta'ala, karena menceritakan daripada kata-kata daripada anak-anak Nabi Ya'qub. Pada ketika anak Nabi Ya'qub ialah melaporkan Nabi Yusuf sudah dimakan oleh serigala, maka mereka katakan wama anta bimu'minin lana, dan tidaklah bermula engkau wahai ayah. Itulah Nabi Ya'qub mereka maksudkan itu dengan yang mukmin. Arti mukmin dengan yang membenarkan bagi kami. Jadi mukmin bermakna tasdik secara makna bahasanya. Wa syara'an at-tasdiqu bi jami'i ma ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula makna iman secara syarak, makna syar'inya itu ialah membenarkan dengan seluruh barang-barang yang membawa dengannya barang oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu makna iman pada syarak, membenarkan apapun yang disampaikan oleh Rasulullah, apapun tanpa kecuali. Apapun yang Nabi sampaikan semua kita benarkan. Itu dinamakan dengan iman. Itulah mukmin yang sebenarnya. Wa ikhtulifa fi makna tasdiqi bidzalika. Dan dikhilaf pendapatkan pada makna tasdik dengan demikian. Bagaimana sih pengertian tasdik dengan ma ja'a bihin nabi? Tadi kan makna iman ialah tasdik bi jami'i ma ja'a bihin nabi. Apa pengertian tasdik tersebut? Faqala ba'duhum, maka berkata oleh sebahagian mereka ulama, huwal ma'rifatu, dianya tasdik itu ma'rifah. Maksud dengan tasdik bi jami'i ma ja'a bihin nabi itu ma'rifah dengan seluruh apapun yang Nabi sampaikan. Fa kullu man 'arifa ma ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam fa huwa mu'minun. Maka bermula setiap man, bermula seluruh siman-siman
yang memakrifah Yaman akan barang-barang yang membawa dengannya barang oleh Nabi kita Muhammad SAW, maka bermula dia Yaman itu mukmin. Itu mukmin yang sebenarnya menurut pendapat ba'dhum ini ialah orang yang makrifah dengan apapun yang disampaikan oleh Nabi. Tapi definisi ini ditolak, wa yuraddu ala hadza tafsiri, dan ditolakkan di atas ini tafsir. Jadi mentafsirkan tasdik dengan makna ma'rifah itu agak rancu, sehingga terjadi penolakan dari sebahagian ulama-ulama yang lain dengan alasan begini, wa yuraddu, dan ditolakkan di atas ini tafsir, annal kafira arifun wa laisa bimu'minin. Dan ditolakkan di atas ini tafsir akan sesungguhnya orang yang kafir, orang-orang kafir Mekah lah kita bilang, pada masa Nabi, pada masa adanya Nabi, itu mereka makrifah, sangat mereka tak ketahui apa yang Nabi sampaikan, langsung mereka dengar daripada Nabi, tidak ada keraguan sedikit pun daripada mereka. Mereka langsung dengarkan yang Nabi sampaikan, melihat Nabi langsung, tingkah laku Nabi, mukjizat mereka lihat langsung. Tapi walaisa bimu'minin, dan tidaklah diingat orang kafir itu dengan beriman. Jadi maka salah jika kita tafsirkan tasdik itu ialah makrifah, karena orang kafir jahiliyah mereka sangat makrifah dengan apa yang Nabi sampaikan, bahkan mukjizat langsung mereka lihat. Nabi belah bulan mereka langsung lihat mukjizatnya. Al-Quran mereka langsung dengar dari mulut Nabi, tapi mereka tidak beriman. Maka salah jika ditafsirkan tasdik itu ialah makrifah. Wa aidan wa hadza tafsiru aidan, dan bermula ini tafsir pula, kita tafsirkan tasdik dengan ma'rifah juga, itu la yunasibu qaulal jumhuri, itu tidak cocok ianya tafsir tasdik dengan makna ma'rifah tadi akan pendapat kebanyakan ulama. Apa pendapat ulama jumhur? Annal muqallida mu'minun ma'a annahu laisa bi'arifin. Sesungguhnya si muqallid kan orang yang mengikuti dengan dasar tanpa ilmu. Muqallid tidak ada jazam dalam hatinya dengan apa yang dia ikut, yang penting dia ikut saja. Sedangkan muqallid saya dikira beriman. Sesungguhnya si muqallid itu orang yang beriman, beserta sesungguhnya muqallid itu tidak, dia muqallid itu dengan orang yang makrifah. Kita kan setuju muqallid ini orang yang meyakini, membenarkan apapun yang datang daripada Nabi, tapi dia tidak makrifah, tidak tahu dia dalil-dalilnya. Yang penting dia akui Allah itu sah, sembahyang itu wajib, zakat itu wajib, tapi dia dalil tidak tahu. Itu kan kebanyakan orang awam seperti itu. Seluruh orang awam seperti itu itikadnya. Tapi mereka kan mukmin, jadi kita katakan mereka itu kafir. Jadi tidak cocok menafsirkan tasdik itu dengan makrifah, karena salah-salah kita mengkafirkan orang-orang awam, karena makrifah itu ialah sesuatu yang kita yakini dengan dasar dalil. Sedangkan orang awam kan banyak tidak tahu apa dalil yang sembahyang, apa dalil puasa, apa dalil itu qidam, baqa, wujud. Tapi mereka mukmin, tidak kita anggap mereka kafir. Maka dari itulah salah dalam menafsirkan tasdik itu makrifah. Maka tafsir daripada tasdik yang sebenarnya, fatahqiqu tafsiru tasdiqi bi annahu hadisun nafsi at-tabi'u lil jazmi. Maka bermula yang tahqiq yang sebenarnya, itu tafsir tasdik, itu mentafsirkan tasdik dengan sesungguhnya tasdik itu ialah hadisun nafsi. Hadisun nafsi itulah i'tikad di dalam hati. Tabi'un yang mengikut ianya hadisun nafsi bagi ketekad yang kuat, jazam. Itu tasdik. Di keyakinan dalam hati kita yang mengikut bagi jazam. Dengan ada keyakinan maka tekadnya kuat. Jadi kita menjazamkan apapun yang datang daripada Nabi. Cuman jazam tersebut sawa'un kana yajazimu an dalilin wa yusamma ma'rifatan aw anit taqlidi, bersamaan adalah dianya seseorang, dianya hadisun nafsi tadi, itu yang jazam dia hadisun nafsi daripada dalil, dan dinamakan dianya jazam daripada dalil akan ma'rifah, ataupun jazam daripada taklid.
Jadi orang yang jazam ada dua macam. Jazam, hadisun nafsi yang jazam ada dua. Manakala jazam dengan cara dalil, ada seseorang yakin dengan apa pun yang Nabi sampaikan, dengan dasar dia mengetahui segala dalil-dalilnya, itu dinamakan dengan ma'rifah. Ataupun dia yakin, jazam, tekadnya kuat, tidak ada keraguan-raguan dengan apa pun yang Nabi sampaikan, tapi dia tidak mengetahui dalilnya, dia hanya mengikuti orang lain saja, mengikuti ulama, mengikuti yang disampaikan oleh orang-orang yang alim. Itu dinamakan muqallid. Kedua-duanya mukmin, cuma beda pangkatnya saja, beda derajatnya saja. Fayakhrujul kafiru, maka keluarlah orang-orang kafir. Jika kita tafsirkan tasdik dengan seperti itu, dengan hadisun nafsi, maka kafir otomatis keluar. Kafir otomatis tidak masuk dalam golongan mukmin. Alasannya li'annahu lam yakun indahu hadisun nafsi, karena sesungguhnya pekerjaan itu tidak adalah di sisinya si kafir itu hadisun nafsi, tidak ada di dalam hatinya yakin dengan Islam. Walaupun dia ma'rifah, tapi dia tidak yakin, tidak ada hasil hadisun nafsi. Kenapa tidak ada? Lianna ma'na hadisun nafsi an taqula raditu bima ja'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena sesungguh makna hadisun nafsi, apa itu hadisun nafsi? Itu seolah-olah engkau ucapkan dalam hatimu, raditu, engkau ucapkan, bukan seolah-olah. Engkau ucapkan dalam hatimu, raditu, aku ridha dengan apapun yang datang, yang membawa dengan nyama oleh Nabi SAW. Itu yang dikatakan dengan hadisun nafsi. Di setiap dalam hati kita orang-orang yang beriman, baikkah kita orang mukmin yang arif ataupun mukmin yang muqallid, dalam hati kita pasti ada itu raditu, ridha. Kita ridha dengan apapun yang Nabi sampaikan, kita terima. Itulah hadisun nafsi yang mendorong kita untuk jazam, untuk bertekad kuat dengan apapun yang Nabi sampaikan. Pada diri kafir tidak ada itu. Wa nafsul kafiri la taqulu dzalika. Dan bermula diri orang kafir, hati mereka itu tidak mengucapkan dianya orang nafsul kafir akan demikian, karena mereka membenci Islam, tidak rida mereka dengan Islam walaupun mereka melihat langsung Nabi, menyaksikan langsung mukjizat Nabi. Wa dakhala al-muqallidu fa innahu 'indahu hadisun nafsi tabi'un lil jazmi. Dan masuklah orang mukallid, orang yang yakin dengan apapun yang Nabi sampaikan, tapi dia tidak tahu dalilnya. Mukmin mukallid, fa innahu, maka sesungguhnya si mukallid itu sabit di sisi yang mukallid itu ada hadisun nafsi yang mengikut bagi jazam. Wa illam yakun jazmuhu an dalilin, walaupun tidak adalah jazamnya si mukallid itu daripada dalil, walaupun dia tidak tahu dalilnya. Banyak orang yang tak tahu dalil sembahyang itu apa, banyak orang yang tak tahu dalil zakat itu apa, tapi dia yakin sembahyang itu wajib dan dia tidak pernah tinggalkan sembahyang. Zakat demikian juga. Contoh. Wa mimma yajibul imanu bihi aidan ma'rifatu nasabihi sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi wa min jihati ummihi. Dan sebahagian daripada barang-barang yang wajiblah iman dengannya barang itu pula, dan sebahagian daripada barang-barang yang wajiblah iman dengannya barang pula itu ma'rifah nasabnya Nabi, nasab Nabi SAW daripada pihak ayah Nabi dan daripada pihak ibu Nabi. Diwajiblah kita mengetahui silsilah Nabi kita daripada pihak ayah beliau dan daripada pihak ibu beliau. Hendaknya kita hafalkan ini. Dikarenakan kita junjungan kita sendiri, penghulu kita, masa kita tidak tahu keturunan beliau, dia sangat wajib, sangat layak untuk kita hafalkan. Fa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi, maka adapun bermula nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada pihak ayahnya Nabi itu, fahuwa Sayyiduna Muhammad bin Abdullah, maka bermula dianya Nabi kita itulah penghulu kita, Nabi Muhammad, anak daripada Abdullah. Abdullah anak daripada Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib itu nama beliau ialah Amir. Nama asli beliau ialah Amir. Abdul Muttalib anak daripada Hashim. Hashim nama asli beliau ialah Umar. Umar. Hashim anak daripada Abdul Manaf. Hashim anak daripada Abdul Manaf. Abdul Manaf nama asli beliau ialah Mughirah. Mughirah. Sedangkan Mughirah anak daripada Qusay. Jadi Qusay nama asli beliau ialah Zaid. Dan Qusay anak daripada Kilab. Kilab ini nama asli beliau ialah Hakim. Dan Kilab anak daripada Murrah. Murrah. Murrah anak daripada Ka'ab. Ka'ab anak daripada Lu'ay. Dibacakan dengan Hamzah Lu'ay. Dan boleh kita baca dengan tinggalkan Hamzah Lawi. Tetapi watarkuhu ghalib. Nanti yang lebih banyak ialah membaca dengan cara Lu'ay. Lu'ay anak daripada Ghalib. Ghalib. Ghalib anak daripada Fihrin. Fihrin anak daripada Malik. Malik anak daripada Nidhar. Nama Nidhar ialah Qis. Nama asli Nidhar ialah Qis. Nidhar anak daripada Kinanah. Kinanah anak daripada Khuzaimah. Khuzaimah anak daripada Mudrikah. Mudrikah nama beliau ialah Umar. Nama asli beliau Umar. Mudrikah anak daripada Ilyas. Ilyas anak daripada Mudhar. Mudhar nama asli beliau ialah Umar. Mudhar anak daripada Nizar. Nizar nama asli beliau ialah Khildan. Nizar anak daripada Mu'ad. Mu'ad anak daripada Adnan. Wal ijma'u mun'aqidun ala hadhan nasabi ila Adnan. Dan bermula yang diijma'kan itu yang telah dipastikan. Mun'aqid di atas ini nasab hingga sampai Adnan. Di silsilah Nabi daripada Abdullah hingga sampai kepada Adnan itu ijma' ulama. Jadi dengan riwayat yang sahih-sahih. Walaisa fima ba'dahu ila adama tariqun sahihun fima yunqalu. Dan tidak adalah pada barang-barang sesudahnya Adnan hingga sampai kepada Nabi Adam itu tarik yang sahih pada barang-barang yang dinakalkan akan Yaman. Memang kita yakini bahawa nasab Nabi tersambung hingga sampai kepada Nabiullah Adam. Tapi riwayat daripada di atas Adnan hingga Nabi Adam, riwayat itu tidak dapat disahihkan untuk orang-orangnya. Tapi kita yakini sampai nasab Nabi kepada Nabi Adam, tapi orang-orangnya itu riwayat sahihnya tidak dapat dipastikan. Tapi untuk yang sampai Adnan itu ijma' ulama. Dikarenakan banyak tarik-tarik yang berbeza-beza. Tapi dari sekian banyak tarik, ada satu tarik yang paling sahih yang disebutkan oleh Imam Iraqi, yaitu Adnan anak daripada Ud. Ud anak daripada Muqawwam. Muqawwam anak daripada Ibnu Nahur. Ibnu Nahur anak daripada Ibnu Tirah. Tirah. Ibnu Tirah anak daripada Ya'rab. Ya'rab. Ya'rab anak daripada Ibnu Yashjab. Ibnu Yashjab anak daripada Ibnu Nabit. Ibnu Nabit anak daripada Ibnu Ismail. Ibnu Ismail anak daripada Ibnu Muqawwam tadi anak daripada Nahur. Nahur anak daripada Tirah. Tirah anak daripada Ya'rab. Ya'rab anak daripada Yashjab. Yashjab
anak daripada Nabit. Nabit anak daripada Nabiullah Ismail. Nabiullah Ismail anak daripada Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim anak daripada Tarikh. Tarikh anak daripada Nahur. Beda Nahur. Nahur anak daripada Syarukh. Syarukh. Syarukh anak daripada Arghu. Arghu anak daripada Falikh. Falikh anak daripada Aibar. Aibar anak daripada Syalikh. Syalikh anak daripada Arfakhdash. Arfakhdash. Arfakhdash anak daripada Sam. Sam anak daripada Nabiullah Nuh. Nama Nabiullah Nuh ialah Abdul Ghaffar. Nabiullah Nuh anak daripada Mutawasilah. Mutawasilah. Mutawasilah anak daripada Khunukh. Khunukh. Khunukh anak daripada Ishaq. Itu Khunuh. Khunuh itu ada mengatakan ialah beliau Nabiullah Idris. Khunuh itu anak daripada Mahlayil. Mahlayil. Mahlayil anak daripada Qainan. Qainan. Qainan anak daripada Yanish. Yanish. Yanish anak daripada Nabiullah Syith. Nabiullah Syith itulah anak daripada Nabiullah Adam. Itu silsilah yang paling sahih menurut Imam Iraqi, dari Adnan hingga Nabiullah Adam. Wa amma nasabuhu sallallahu alaihi wasallam min jihati ummihi. Adapun bermula nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada jihad ibunya Nabi, maka bermula dianya ibu Nabi itulah Aminah. Aminah anak daripada Wahab. Wahab anak daripada Abdu Manaf. Abdu Manaf anak daripada Zuhrah. Abdu Manaf hadza ghairu Abdu Manaf jadduhu sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula Abdu Manaf pada pihak ibu Nabi itu berbeda. Itu bukanlah Abdu Manaf yang pada pihak kakek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Abdu Manaf anak daripada Kilab. Jadi Kilab yang ada pada silsilah ibu Nabi dan Kilab yang ada pada silsilah ayah Nabi itu satu orang. Ahadu ajdadihi sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada kakek-kakek Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nasab Nabi daripada pihak ayah dan daripada pihak ibu Nabi itu terkumpul pada Kilab. Fatajtama'u ma'ahu, maka berhimpunlah dianya Siti Aminah beserta Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kakek Nabi Kilab. Wa yajibu ayyu ulama annahu sallallahu alaihi wasallam abyadu masyrabil bihumratin ala ma qalahu ba'dhum. Dan wajiblah bahawa diketahuikan akan sesungguh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu warna kulit beliau ialah sangat putih, putih yang bercampur dengan kemerah-merahan. Itu warna kulit daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu warna yang sangat sempurna. Sebagaimana yang telah berpendapat akan demikian oleh sebahagian ulama dan juga ada disebutkan dalam hadis-hadis. Wa hadza akhiru ma yasirrullahu bihi min fadlihi. Dan bermula inilah akhir barang-barang yang mempermudah oleh Allah Ta'ala bihi dengannya ma daripada karunia-Nya Allah. Ini penutup daripada musannif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala ahli baitihi kullama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihi al-ghafilun walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab.